Ku e notisia a bolbe trese tráfiko den un lus skur. Ya ki nan nos di Vereniging Rijscholen nos kier a manda nos kondolensia i forsa na famia di e fayesido. I manera ku nos ta bisa semper, kada aksidente fatal ta un di mas. Dus nos ta enfoká hopi riba kon pa prevení òf pa baha e sifranan. Manera mi a splika bo poko tempu ku tráfiko no ta riando su prioridat manera debe ser. I pakiko mi ta bisa esaki? Uno, si bo wak lokual ku a sosodé na Bureau Examen Rijbewijs resien ku a bin ku dos kambio ku tin impakto riba e servisio i e miembronan sin wòrdu konsultá i sin wòrdu avisá na tempu yega Hik un kos den otro, tuma desishon ad hoc i lag'é bai den vigor sin tene na kuenta ku e konsekuensianan. Nan ta lubidá ku nos ta un gesprekpartner i nos ta nos ta nos ta pidi pa tin rèspèt pa esei tambe i nos no teken nan pa spek en bone. Nos ta un di e gesprekpartnernan mas mas importante lo ora pa ora ta regardá tráfiko i ku nos tin e eksperiensia ku hopi otro no tin. Awor nos ta manda karta, e karta ku nos a manda dia 30 di mart, ku nos a pidi pa dentro di un siman nos haya kontesta, no a haya e kontesta ni di KC señor Arnhem, tampoko di e representante di Bureau Examen Rijbewijs. Nos no por a manda Arthur Dowers, e aktual minister di Hustisia, pasobra nos no a haya su email adres, nos no por a haya kontakto. Dus ei kaba bo ta wak ta laga nos puntra, ok, ta ki falta respet esaki ta? Sikiera bisa nos pa haya karta, bo sa dentro di dentro di poko nos a sinta pa nos por habri dialogo, ku ta hopi importante. So dis keda ku opshon di purba silensiá nos no ta traha. I esei nos a eksperensiá duidelik ku eks minister Rogoshon. Nos men por a wak e desastre ku el a bai laga atras. El a lanta un komishon Tráfiko Sigur, invertí 600 mil den dje. Te awe niun hende no por bisa mi kiko el a produsí. El a kampañá tur e temporada den gobernashon ku el lo independisá Bureau Examen Rijbewijs, trese asta un hulandes pa bin yuda nos di CBR. Yen fanfaria pero nada konkreto. Awor tambe loke a straña nos ta ku e gobièrnu nobo aki no a yama nos den ningun momento pa sinta na mesa pa papia ku nos over di tráfiko. I esei tambe nos a reflehá tambe den nan programa gubernamental. I ami ta bisa semper un gobièrnu nobo ku minister nobo ku tur e parlamentario nobonan meresé un fair chance di, osea, benefisio di duda manera nan ta bisa.